Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian pada pagi yang bahagia ini dengan kita memanjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengkabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana dan azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman bagi Al-Quran Al-Karim, dapat kita mengamalkannya dan dapat kita menyampaikan kepada yang lain. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita dah habis membicarakan ayat 64 daripada surah An-Nisa. Dan ayat 64 membicarakan tentang istighfar, kepentingan bagi seorang mukmin untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bertaubat dan istighfar. Maka ayat 64 memula dengan membicarakan tentang kalau sekiranya manusia menzalimi diri mereka, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam ayat itu, walau annahum idzalamu anfusahum, kalau sekiranya mereka menzalimi diri mereka sendiri. Jadi menzalimi diri, kita telah membicarakan maksudnya melakukan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang menyebabkan dia mendapat azab. Maka manusia menzalimi dirinya apabila dia melaksanakan perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab dengan dia melaksanakan perkara yang diharamkan oleh Allah, maka dia telah meletakkan dirinya dalam kebinasaan disebabkan azab Allah Subhanahu wa taala dikenakan ke atasnya. Maka manusia memerlukan kepada istighfar. Setelah dia menzalimi dirinya, dia memerlukan kepada istighfar. Maka ayat ini menerangkan kepada kita jenis istighfar. Ini kita maksud dengan tawassul. Ini adalah daripada jenis istighfar, iaitu kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengampunkan dosa kita dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Allah mengatakan, walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka, yakni mereka datang kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul, yakni mereka meminta keampunan daripada Allah dan Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta keampunan daripada Allah bagi mereka. Nabi meminta keampunan daripada Allah kepada mereka, bagi mereka. Dan Allah mengatakan kamu akan mendapati Allah Maha mengampuni dan Maha menerima taubat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita maghfirah insya-Allah, keampunan dosa kita zahir dan batin dengan barakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya rasa ini yang terakhir kita membicarakan ni. Baik, sekarang kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Saya pun rasa ayat seterusnya saya dah membicarakan ni. Sikit sahaja. Ayat ini yang seterusnya membicarakan tentang hukum ahkam Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada perkara yang kita perlu faham, dan saya telah membicarakan ini sebelum ini. Kita sebagai orang Islam bukan saja wajib kita beriman Allah wujud dan sifat-sifatnya dan sebagainya, tetapi wajib kita beriman dengan hukum ahkamnya. Wajib ini kita beriman dengan hukum ahkam Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Yakni maksudnya segala apa yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
wajib kita beriman kepadanya. Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan hukum ahkam yang bersekepau dengan ibadah, yang bersekepau dengan muamalah, yang bersekepau dengan jinayah. Begitu juga ada perkara yang diharamkan, ada perkara yang dibolehkan. Begitu juga Nabi SAW dalam hadis-hadisnya membicarakan tentang kewajipan-kewajipan dan larangan dan sebagainya. Jadi sebagai seorang mukmin, wajib kita beriman. Wajib kita beriman dengan apa yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hukum ahkam Allah ni berkait dengan masalah iman. Itu sebab ayat ini membicarakan tentang iman, tidak sempurna iman kamu. Yani Allah Subhanahu Wa Taala yang ini mengatakan mereka tidak beriman seseorang itu sehingga mereka menjadikan Allah dan Rasulnya hakim. Ini tak silap, ayat sebelumnya pun ada seperti ini, ya. Yani menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai hakim. Ini apa maksudnya? Kita mengatakan bila kita menjadikan Allah sebagai hakim, maksudnya dia adalah sumber hukum. Segala yang ini hukum ahkam datang daripada Allah dan kita beriman dengannya. Jadi ayat ini membicarakan tentang perkara ini, tentang kewajipan bagi setiap ini orang mukmin untuk beriman kepada hukum ahkam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihat ini kepada ayat yang seterusnya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Jadi kita lihat ini ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala yakni bersumpah dengan mengatakan fala wa rabbika. Jadi lam di sini adalah lam ini kita mengatakan takkid bagi sumpahan. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah yakni dengannya, yakni wa rabbika. Lam yakni adalah lam takkid, wa rabbika dia adalah sumpahan. Jadi maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala memulakan ayat ini dengan sumpahan. Kita dalam bahasa Arab ini, apabila kita nak menekankan makna, kadang-kala kita menggunakan takkid. Ini seperti apa? Takkid ini seperti macam kita nak menekankan makna. Perkara yang kedua adalah kita menggunakan sumpahan. Bahasa Melayu pun ada, kan? Bahasa Melayu kalau kita nak menekankan makna, bagaimana kita nak membicarakan? Kalau satu orang menanyakan kepada kita, adakah awak sudah vaksin? Jadi kita mengatakan sudah. Tapi dia tak percaya, saya tak percaya, dia bilang. Saya tak percaya awak dah vaksin. Jadi macam mana kita nak menekankan makna? Kita nak mengatakan kepadanya, demi sesungguhnya saya telah vaksin. Maka demi sesungguhnya dia adalah takkid. Tapi ini dah tak ada orang berbual macam ini lagi. Ada tak orang di luar sana mengatakan demi sesungguhnya? Sudah tidak ada lagi, ya. Kalau dulu mungkin 100 tahun yang lalu mungkin ada. Tapi ini adalah dia menekankan makna. Dia menekankan makna. Tapi kalau orang tak percaya juga, mengatakan saya tak percaya, kita dah mengatakan demi sesungguhnya pun dia tak percaya. Jadi biasa apa orang menggunakan sumpahan demi Allah. Demi Allah, yakni saya telah vaksin, sebagai misal. Jadi ini adalah sumpahan. Maka sumpahan ini datang selepas takkid. Sumpahan ini datang selepas takkid. Takkid ini menekankan makna. Jadi kita lihat Al-Quranul Karim, kalau Allah memulakan ayat dengan sumpahan, maksudnya apa? Maksudnya apa yang akan disebutkan adalah perkara yang sangat penting, yang memerlukan kita untuk pay attention, iaitu untuk merenungkan maknanya. Kadang-kadang sumpahan ini Allah menggunakan 6 sumpahan. Kadang-kadang Allah menggunakan 6 sumpahan. Wasyamsi waduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wama banaha
wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ini Allah sumpah ini dengan matahari, sumpah dengan bulan, sumpah dengan apa lagi? Kita lihat ada beberapa perkara yang Allah bersumpah dengannya. Sama juga watini wazaituni wa turisini wa hadzal baladil amin. Yang 4 perkara yang disumpah. Wal adiyati dhabha fal mughiyati qadha wal mughirati subha. Ini juga adalah jenis sumpahan. Maka sumpahan-sumpahan ini, apa yang disumpah itu adalah perkara yang sangat-sangat ditekankan. Dari ayat ini kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah. Apakah perkara yang ditekankan di sini? Firman ini Allah Subhanahu Wa Taala, la yu'minuna, yakni mereka tidak beriman, hatta yuhakimuka fima syajara bainahum, sehingga kan mereka menjadikan kamu ya Muhammad sebagai hakim. Ini seperti mana kita mengatakan hakim di sini maksudnya sumber hukum. Kembali kepada Nabi SAW. Sebab Nabi SAW dia mendapat wahyu daripada Allah. Apa yang disebutkan oleh Nabi dan apa yang dilakukan oleh Nabi, wahyu, betul ke tidak? Percakapan Nabi SAW, wahyu. Perbuatannya juga wahyu. Perbuatannya juga dikirakan sebagai wahyu. Diamnya juga ada hukum. Nabi SAW kalau dia berdiam di hadapan satu perbuatan, apa maksudnya? Maksudnya perbuatan itu boleh kita melakukan. Sebab kalau tak boleh, Nabi akan menegur. Tapi kalau Nabi berdiam, yakni maksudnya diamnya juga ada hukum. Jadi Allah mengatakan mereka tidak beriman, yakni iman mereka tidak sempurna kalau sekiranya mereka tidak menjadikan Nabi SAW ini sebagai sumber hukum fima syajara bainahum, atas perselisihan di antara mereka. Yakni apabila orang Islam ada perselisihan yang tentang satu masalah, maka mereka harus kembali kepada wahyu. Mereka harus kembali kepada wahyu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Apabila mereka kembali kepada wahyu, mereka mendapat jawapannya, maka lantas mereka menerimanya. Jadi pertama sekali adalah kembali kepada Nabi. Perkara yang kedua adalah setelah mendapatkan jawapannya, maka datang taslim, yakni menerimanya. Ada orang yang ini dia mengetahui tapi dia tak nak terima. Ada orang yang ini dia tahu hukum tapi dia tidak mahu menerimanya. Ada orang terus tak beriman kepada hukum. Ada orang ini terus tak beriman. Kita hidup dalam zaman, kita lihat ada orang zaman sekarang misalan, dia mengatakan tak perlu lagi kita nak balik kepada hadis-hadis Nabi. Ini zaman sekarang dah ada orang macam ini. Sebab dia mengatakan misalan Nabi hidup sudah lama, 1400 tahun yang lalu. Kita hidup dalam zaman moden. Zaman ini sudah berubah, segala-galanya telah berubah. Jadi kita nak mendatangkan pendapat kita sendiri. Maka ini adalah masalah yang, daripada masalah yang besar hari ini yang kita menghadapi. Jadi kita lihat ada sebagian orang mengingkari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sebagainya. Jadi seperti mana kita mengatakan, ini adalah keimanan kepada Allah, beriman bahawasanya hukum ahkam datangnya daripada Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik. Sebelum ini kita membicarakan tentang golongan munafikin. Jadi kita kembali sikit, kita lihat jalan ayat ini. Pada awalnya Allah Subhanahu Wa Taala sedang membicarakan tentang munafik, betul ke tidak? Jadi golongan munafik, mereka pada asalnya tidak beriman kepada Allah. Mereka pada asalnya tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan selepas itu mereka menzahirkan keimanan supaya mereka dapat mendapatkan perkara-perkara yang diberikan kepada orang Islam daripada harta peperangan dan sebagainya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat-ayat menerangkan tentang golongan ini.
dan betapa bahayanya mereka terhadap ini masyarakat ini Muslim. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang kepentingan taubat dan istighfar. Kepentingan dari taubat dan istighfar, dan supaya orang Islam tak menjadi seperti orang munafik. Dan daripada salah satu ciri orang munafik adalah mereka tidak beriman kepada hukum ahkam. Maka Allah mengatakan, demi Allah, yakni mereka tidak beriman sehingga mereka menjadikan kamu hakim. Jadi ciri yang di golongan munafik adalah kekufuran. Dan mereka tidak beriman yakni kepada Allah, dan juga mereka tidak beriman kepada hukum ahkam Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu kita lihat ini pada ayat yang seterusnya, Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan mereka dan mengingatkan kita akan umat-umat yang sebelum kita. Daripada umat yang datang sebelum kita adalah Bani Israel. Dan Allah Subhanahu Wa Taala dia mengingatkan kepada kita bagaimana Bani Israel dibebankan dengan hukum ahkam yang sangat berat. Sebab Bani Israel kalau dia nak taubat, nak kena bunuh diri. Tetapi kita kalau taubat, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ikhlas dan dengan kita ada apa? Kita menyesal atas dosa yang kita telah melakukan, dan kita berjanji kepada Allah kita tidak akan kembali kepada maksiat. Itu adalah taubat. Tetapi Bani Israel, Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan mereka membunuh diri. Ini yang seperti pada kita lihat dalam surah Al-Baqarah, Allah mengatakan faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaikum. Ini Allah melaknati mereka sebab ini mereka sembah apa? Mereka sembah ini apa? Bahal. Setelah mereka melihat mukjizat, maka Allah Subhanahu Wa Taala memberatkan hukum ke atas mereka. Diharamkan mereka menangkap ikan pada hari Sabtu. Diharamkan mereka yang ini menangkap ikan yang ini pada hari Sabtu, dan pada hari Sabtu pula ikan yang ini banyak ikan yang ini banyak di lautan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan mereka. Allah mengharamkan sebahagian daging-daging. Sebahagian yang ini daging. Kalau daging itu dia bercampur dengan dengan tulang, diharamkan ke atas mereka. Jadi mereka hanya boleh memakan yang ini beberapa jenis daging sahaja. Cuba bayangkan. Kenapa yang ini hukum ahkam ini dikeraskan kepada mereka? Sebab kekufuran mereka. Jadi daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Allah meringankan atas umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak dikenakan benda-benda yang susah ini seperti benda-benda susah yang seperti itu. Cuba bayangkan kalau satu orang nak taubat nak kena bunuh diri, susah kan? Takut-takut na'udzubillah min zalik, kes bunuh diri naik terus. Kalau nak makan daging tak boleh makan kesemuanya. Hanya yang ini boleh makan sebahagian daripadanya. Susah kan? Kalau kita nak makan sate ke apa ke, macam mana kita nak tahu ini bahagian mana? Dan ini adalah daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita lihat ini ayat ini yang seterusnya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, walau anna katabna alaihim an yaqtulu anfusakum. Allah mengatakan kalau kami mewajibkan ke atas kamu, ke atas mereka apa? Kalau kami mewajibkan ke atas mereka agar mereka membunuh diri mereka, yakni ini dalam masalah apa? Taubat. Kalau kami mewajibkan atas mereka untuk mereka membunuh diri mereka, ataupun yang ini keluar daripada rumah-rumah mereka, ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Ini golongan munafik ini mereka tidak akan melakukannya. Dan orang yang tidak ada iman ataupun iman yang lemah tidak akan melakukannya illa qalilun minhum, melainkan sedikit daripada mereka. Yakni maksudnya di sini adalah apabila iman itu lemah, maka lemah bagi manusia nak melaksanakan hukum ahkam. Dan ini adalah perkara yang mudah dipahami. Bila kita membicarakan tentang hukum ahkam ini, dia adalah perbuatan. Dan perbuatan yang dibalik ini kepada niat dan keazaman. Kalau sekiranya niat dan keazaman seseorang itu lemah,
maka dia susah baginya untuk melaksanakan perbuatan itu. Tetapi kalau sekiranya niat dan keazaman seseorang itu kuat, maka mudah baginya melaksanakannya. Maka di sini kita mengatakan kekuatan iman ini dia menyebabkan seseorang mukmin mudah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa dulu saya pernah memberikan misal yang disebutkan oleh Syekh Ramadan Al-Buti. Dia mengatakan iman ini seperti minyak. Iman ini seperti minyak. Amal ini dia seperti rupa. Jadi dia memberikan misal, kalau satu orang ada kereta cantik sekali, tetapi tak ada minyak. Kereta yang ini cantik tapi tidak ada petrol, apa jadi? Kereta tidak dapat fungsi. Kereta tidak dapat fungsi. Tapi kalau ada minyak saja tapi tak ada kereta, pun sama juga. Jadi ini adalah misal iman dengan amal. Satu orang kalau dia mengatakan saya beriman kepada Allah, beriman saja tapi tak ada amal. Dia ada iman tapi dia tidak ada amal. Ini masalah. Dia tidak akan sampai kepada destinasi. Tapi satu orang ini dia beramal tapi tidak ada iman, pun sama juga. Dia tidak akan sampai ini kepada destinasi. Maka iman ini dia mendorong kita, memberikan kepada kita kekuatan. Dia yang menolak kita untuk melaksanakan amal. Jadi apabila kita mendapatkan dorongan dan perangsang, baru kita dapat melaksanakan amal. Jadi ini adalah ibarat iman. Dan iman manusia, dia kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Manusia ini apabila dia melaksanakan ketaatan, iman dia naik. Tapi kalau dia melakukan maksiat, apa jadi? Maka imannya akan turun. Jadi iman kalau turun, nak membuat amal pun malas. Betul ke tidak? Nak solat pun susah. Kita lihat misalan ramai jemaah menanyakan, misalan ada orang ini dia susah betul nak solat. Susah ya? Susah nak melakukan solat. Tetapi kalau perkara-perkara yang lain, manusia mudah melakukan. Manusia boleh main bola misalan selama 90 minit. Lari sana lari sini 90 minit. Tetapi solat tak boleh. Solat dia macam ada satu gunung dekat atas kepala. Tetapi segala-gala benda-benda yang lain boleh mudah dilakukan. Betul ke tidak? Manusia boleh daki gunung. Manusia boleh berlari. Manusia boleh berenang 1 jam, 2 jam sebagai misal. Tetapi nak melakukan ibadah susah. Apa masalah dia? Masalah dia adalah iman. Jadi iman kalau lemah, maksudnya amalan juga akan menjadi susah. Jadi itu sebab dalam Islam selalu menekankan kepentingan untuk kita usahakan atas iman. Bagaimana kita nak mendapatkan keimanan? Maka dia punya formula adalah apabila kita melaksanakan ketaatan, maka iman kita akan meningkat. Apabila kita ingat kepada Allah, iman akan meningkat. Apabila kita membaca Al-Quranul Karim, iman kita akan meningkat. Kita pergi ke masjid, iman akan meningkat. Begitu juga kita melakukan salat dan kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam salat, iman kita akan meningkat. Jadi kita memerlukan kepada peningkatan iman. Tapi ini pun tak ramai orang membicarakan tentang perkara ini hari ini. Hari ini banyak orang membicarakan tentang peningkatan ekonomi, betul ke tidak? Ataupun peningkatan bisnes dan sebagainya. Tetapi ada tak khusus peningkatan iman? Khusus bagaimana kita nak meningkatkan iman, ada tak? Jarang kita dengar ya. Formula ini maksudnya ada orang misalan dia nak mengajarkan kepada orang Islam bagaimana nak meningkatkan iman dengan cepat.
Agak-agak kalau ada formula seperti ini, kursus seperti ini, ramai orang akan sign up ke tidak? Mungkin tak ada orang, betul ke tidak? Sebab kita lihat di zaman sekarang ini orang bila kita berbicara tentang iman, dia pun mungkin ini tercengang juga. Kenapa kita nak tinggalkan iman? Betul ke tidak? Ada orang yang dia tidak faham. Tetapi ini adalah perkara yang sangat penting sekali. Sebab ini iman ini kita kalau meningkat, segala-galanya akan menjadi mudah. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita peningkatan iman. Jadi di sini Allah mengatakan kalau kami mewajibkan mereka membunuh diri mereka ataupun mengeluarkan diri mereka daripada rumah-rumah mereka, ma fa'aluhu, mereka tidak akan melakukannya. Apa sebabnya? Li dha'fi iman, disebabkan iman mereka lemah. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Kalau sekiranya mereka melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya, maka itu adalah lebih baik ini bagi mereka. Dan wa asyaddu tasbita, menjadi sebab menguatkan iman mereka. Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang iman. Manusia apabila melaksanakan perintah Allah, maka dia akan mendapatkan kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Dan ia akan menjadi sebab manusia mendapat kekuatan iman. Dan kekuatan iman akan memberikan manusia husnul khatimah. Kekuatan iman ini akan menyebabkan seseorang itu mati dalam Islam. Jadi mati dalam Islam memerlukan iman yang kuat. Untuk mati dalam Islam ini memerlukan kepada iman yang kuat. Itu sebab usaha atas iman ini sangat penting sekali. Sebab bagaimana kita nak menghadapi mati kalau kita tidak usahakan atas iman? Dekat sini ramai manusia terlepas pandang. Disebabkan kesibukan dunia dan sebagainya, manusia terlepas pandang kepentingan ini. Manusia hari ini misalan dia fikirkan, kalau dia mengatakan misalan, sebelum saya meninggal nanti, saya nak meninggalkan ini harta sekian-sekian untuk anak-anak saya dan sebagainya. Ataupun nanti bila saya pencen, apa saya nak buat dan sebagainya. Tetapi kadang-kala orang seperti ini dia terlepas pandang. Bagaimana dengan mati? Bagaimana dengan keadaan mati? Bagaimana kita nak mati? Bagaimana keadaan kita apabila datang malaikat maut? Ada manusia terlepas pandang ini perkara ini. Ada orang menyangkakan ini perkara yang mudah. Yang ini mati semua orang mati. Tapi hakikatnya dia bukan perkara yang mudah. Dia adalah perkara yang sangat genting sekali. Masa yang paling penting adalah masa kita mati. Masa yang paling penting bagi manusia bukan masa lahir, bukan masa dia remaja, bukan masa dia dah berumur dan sebagainya. Masa yang paling penting bagi manusia adalah masa sakaratul maut. Betul ke tidak? Ada siapa yang tak setuju? Ini ulama kita mengatakan. Ini bukan pendapat saya ya. Masa yang paling penting bagi manusia adalah sakaratul maut. Kenapa ini masa yang paling penting dan paling penting? Kenapa sakaratul maut? Sebab sakaratul maut ini dia adalah masa yang akan menentukan nasib kita. Kita pass ke fail. Betul ke tidak? Satu orang kalau duduk exam, masa yang genting yang dibaginya adalah apabila dia melaksanakan exam. Betul ke tidak? Sama ada dia berjaya ataupun dia gagal. Sama ada yang ini dia berjaya ataupun dia gagal. Jadi cuba bayangkan, agak-agak ini kita nak buat persiapan tak bagi masa yang paling genting dan penting ini? Ataupun kita just go with the flow? Jadi orang yang ini, itu sebab Nabi SAW mengatakan orang yang bijak, orang yang usahakan atas masa ini. Apa Nabi mengatakan? Orang yang bijak, siapa orang yang bijak? Nabi mengatakan al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut.
Orang yang bijak adalah orang yang sentiasa muhasabah dirinya sebelum datang maut. Orang yang sentiasa muhasabah dirinya sebelum datang maut. Jadi maksudnya dia beramal dan dia muhasabah dan dia beramal untuk menghadapi masa ini. Sebab dia tahu kalau sekiranya dia gagal, dia akan gagal selama-lamanya. Kalau dia berjaya, dia akan berjaya selama-lamanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita keselamatan. Keselamatan yakni apabila datangnya ajal. Jadi perkara yang akan menyelamatkan manusia dalam keadaan ini adalah iman dan amal. Iman dan amal. Sebab Allah mengatakan wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat. Manusia kesemua dalam kerugian kecuali mereka yang ada iman dan mereka yang ada amal saleh. Tapi kalau dia mati dalam keadaan tidak ada iman dan tidak ada amal saleh, ini adalah manusia yang rugi. Manusia yang rugi. Dan kita lihat ini banyak manusia, kita lihat pada zaman sekarang, kita lihat banyak yang jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, banyak yang tidak beriman. Kita bersyukur kepada Allah, Allah berikan kepada kita Islam, alhamdulillah. Tapi bagaimana dengan manusia yang banyak di luar sana? Kita lihat, kita keluar masjid saja, kita lihat berapa ramai orang ini yang tidak beriman, berapa banyak orang ini yang terjerumus dalam maksiat dan sebagainya, yang meninggalkan salat dan sebagainya. Jadi ini adalah pelajaran bagi kita. Allah Subhanahu Wa Taala daripada karunia-Nya telah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Dan ini adalah nikmat yang besar. Tapi apa yang penting adalah kita nak menjaga nikmat ini supaya kita kembali kepada Allah dalam keadaan yang baik. Jadi iman ini yang kuat akan menyebabkan seseorang itu dapat mengucapkan la ilaha illallah. Kalau sekiranya imannya kuat. Tapi kalau imannya lemah, na'udzubillah min zalik, ditakuti dia tidak dapat mengucapkannya. Sebab manusia dalam sakarat ini maksudnya mabuk kesakitan. Perkataan sakarat ini mabuk dalam bahasa Arab maksudnya mabuk. Tapi mabuk kerana apa? Kerana terlalu sakit. Mabuk kerana terlalu sakit sehingga menghilangkan perasaan. Ada orang yang bila dia terlalu sakit sehingga kan kita berbual dengan dia pun dia tak faham. Sebab terlalu sakit. Jadi Nabi SAW menyifatkan mati ini sakarat. Mati ini mempunyai sakarat, yakni memabukkan. Tapi memabukkan bukan sebab yakni kita makan derak ke apa ke. Yakni memabukkan disebabkan kesakitan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sekarang ini kita meneruskan insya-Allah pada ayat ini yang seterusnya. Firman ini Allah Subhanahu Wa Taala, wa idzal la'atainahum min ladunna ajran 'azima. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan barang siapa yang beriman dan beramal dan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya, maka kami akan memberikan kepadanya pahala yang sangat besar. Kehidupan yang hakiki seperti mana Al-Quran ini banyak dalam ayat dalam Al-Quran membicarakan adalah kehidupan di akhirat. Kehidupan yang di akhirat merupakan kehidupan yang hakiki bagi manusia. Manakala kehidupan di dunia ini dia adalah kehidupan yang dugaan. Allah Subhanahu Wa Taala dia mencobai manusia dalam kehidupan ini. Jadi selagi mana kita berada di dunia ini, jangan kita hairan dengan adanya kesakitan ataupun adanya musibah ataupun adanya perkara-perkara yang kita tidak suka dan sebagainya. Kenapa? Sebab Allah memang menciptakan dunia seperti itu. Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan dunia ini, keadaannya adalah penuh dengan dugaan. Ada orang ini dia tak faham. Dia mengatakan kenapa ini Allah Subhanahu Wa Taala, kenapa ini jadi ini tsunami, kenapa ini jadi ini penyakit kanser, kenapa jadi begini, kenapa jadi begitu. Sebab ini dia tidak faham.
Dia tidak faham ini bahawasanya Allah menciptakan dunia ini tempat dugaan. Jadi bila kita hidup dalam tempat dugaan, kita akan menghadapi dugaan. Dan dugaan ini datang dengan banyak apa kita mengatakan jenis. Kadang-kadang dugaan datang dalam bentuk penyakit. Kadang-kadang dugaan datang dalam bentuk kemiskinan. Kadang-kadang dugaan ini datang dalam bentuk malapetaka dan sebagainya. Jadi manusia hidup dalam dunia dugaan, menghadapi dugaan untuk beberapa ketika, tak selama-lamanya. Dan kita hidup di dunia ini pun, kita satu hari kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi apa yang perlu kita ingatkan adalah bagaimana kita nak menghadapi dugaan. Bagaimana apabila datang dugaan, apa kita nak buat? Sebagai seorang Muslim, Al-Quran mengajarkan kepada kita, apabila datang kepada kamu dugaan, wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Allah mengatakan kami akan menduga kamu. Betul ke tidak? Kami akan menduga kamu dengan ketakutan dan kemiskinan dan kefakiran dan kekurangan. Jadi bila Allah menduga kita ini dengan dugaan, apa kita nak kena buat? Allah mengatakan wabasyiris sabirin. Berilah berita gembira kepada mereka-mereka yang bersabar. Jadi apabila manusia bersabar dengan keimanan dan harapan kepada Allah, maka dugaan menjadi nikmat. Boleh faham insya-Allah? Bagaimana dugaan ini menjadi nikmat? Adakah dugaan ini boleh menjadi nikmat? Apakah misalnya? Bagaimana kita nak mengubah dugaan menjadi nikmat? Dugaan ini dia boleh menjadi nikmat apabila kita bersabar dan kita meletakkan harapan kepada Allah. Maka dugaan menjadi ibadah. Maksudnya kita mendapat pahala atas dugaan. Ada hadis Nabi SAW sebagai misal mengatakan, kalau ada duri terkena kepada seorang mukmin. Pernah dengar hadis ini? Kalau ada duri terkena kepada seorang mukmin dan dia bersabar, yakni dia tidak komplain, dia menganggap ini dugaan daripada Allah, dan dia bersabar, dapat pahala kita dapat pahala? Dia mendapat pahala atas kesakitannya. Cuba bayangkan, dia sakit tapi dapat pahala. Yakni kesakitannya menyebabkan dia mendekatkan diri kepada Allah. Boleh kita faham bagaimana perkara ini, how it works. Ini ada di formula dia, formula kehidupan. Nabi SAW yang ini mengatakan segala musibah yang kena kepada seorang mukmin, dia akan mendapat pahala daripada Allah atas kesusahan yang dia menghadapi daripada musibah itu. Lebih besar musibah, lebih banyak pahala. Lebih besar ini, lebih besar dugaan, lebih banyak ini pahala. Kalau salah seorang daripada ahli ini, saya memberikan misal hanya misal saja tapi kita bukan nak berdoa kepada Allah, Allah cuba kita dengan musibah. Tapi ini adalah misal. Kalau salah seorang daripada ahli keluarga kita meninggal dunia, ini ujian ke tidak ujian? Ujian. Kalau kita bersabar dan kita bertabah, kita dapat pahala ke tidak? Kita mendapat pahala atas kesedihan kita. Cuba bayangkan, yakni atas kesedihan kita terhadap pemergian ahli keluarga kita. Misalnya ibu bapa kita meninggal dunia, kita dapat pahala. Kita dapat pahala. Pahala atas apa? Pahala atas kesabaran atas ujian Allah SWT. Sebab kematian adalah ujian Allah SWT. Allah menguji kita. Ada orang anak dia meninggal dunia, ada orang ibu bapa dia meninggal dunia dan sebagainya. Maka ini semua adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lebih besar yang ini ujian, lebih besar yang ini pahala. Saya baru-baru ini saya terbaca hadis Nabi SAW dan saya nak kongsi dengan jemaah sekalian. Dah bersedia semua? Ini adalah hadis ini tentang Yaman. Hadis tentang Yaman. Kita lihat Yaman sekarang.
Yaman sekarang sedang berada dalam keadaan yang sangat dahsyat sekali. Jadi perkataan yang mungkin saya menggunakan adalah perkataan dahsyat. Kenapa? Sebab Yaman sekarang dia tidak ada presiden, dan selama 2 tahun tidak ada presiden. Cuba bayangkan satu negeri yang tidak ada presiden, dan negeri tersebut kocak-kacir. Kalau di sebelah north, saya selalu mix up north ini selatan ke utara? Utara kan? Utara. Di sebelah yang di utara, yang bombing kan, banyak orang mati di sebelah utara. Manakala di sebelah selatan pula, mereka sedang menghadapi krisis yang di kewangan. Harga barangan naik 6 kali ganda. Cuba bayangkan. Sekarang kita di Singapura, misalan kita pergi kedai, kita beli teh berapa? $1. $1. Cuba bayangkan tiba-tiba yang ini jadi $6. Jadi dia punya harga barangan ni begitu. Dia punya inflation. Jadi ramai orang dalam keadaan susah dan sebagainya. Ada hadis Nabi SAW tentang keadaan Yaman akhir zaman. Dan Nabi SAW menyifatkan keadaan yang orang Yaman yang paling pada akhir zaman, yang mana Nabi menyifatkan mereka ditindas. Dan ini sedang berlaku sekarang. Maka sahabat menanyakan kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, bagaimana kalau sekiranya kamu ada ini pada zaman itu? Maka Nabi SAW mengatakan, aku adalah daripada mereka dan mereka daripadaku. Ini mafhum hadis. Nabi mengatakan, aku adalah daripada mereka dan mereka adalah daripada aku. Yang ini maksudnya kita lihat ini, perkara yang seperti ini menerangkan kepada kita musibah yang dikenakan ke atas mereka ini ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan orang Yaman ini kalau mereka bersabar dan mereka meletakkan harapan kepada Allah, Allah menaikkan darajat mereka. Jadi tak sama satu orang ini yang diuji dengan ujian yang berat dengan satu orang yang diuji dengan ujian yang ringan. Ya. Ujian. Berkenaan dengan musibah, perkataan musibah dalam bahasa Arab maksudnya ujian. Berkenaan dengan penyakit ini, kita harus faham ini daripada takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Ini daripada takdir Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah menguji. Ini adalah daripada ujian. Jadi kalau kita bersabar, seperti mana tadi saya mengatakan, kita bersabar dan kita meyakini yakni Allah Subhanahu Wa Taala sedang menguji kita, dan kita melakukan kesabaran dan kita meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang kita menghadapi ini akan diberikan oleh Allah pahala yang besar. Jadi tiap-tiap masalah yang kita menghadapi, tiap-tiap kesakitan yang kita menghadapi, tiap-tiap perkara yang ujian seperti ini yang kita menghadapi, kita harus yakin Allah Subhanahu Wa Taala akan menggantikannya dengan yang lebih baik. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada seseorang itu pahala yang besar atas kesabarannya. Jadi itu sebab ini dalam Islam kita mengatakan pada zahirnya dia adalah perkara yang sangat sangat berat dan sebagainya. Tetapi pada hakikatnya kalau seorang mukmin ada kesabaran dengan keimanan kepada Allah, maka dia merupakan sesuatu perkara yang akan menyebabkan seseorang itu mendapatkan keridaan dan kecintaan Allah Subhanahu Wa Taala.
Benarnya kenapa masih tu masih 10 tahun lepas Allah ambil uji saya berat, Allah ambil anak saya. Nak lepas tu Allah uji dengan penyakit yang berat. Kenapa macam itu? Tapi lepas saya solat taubat baru saya lepas. Ya, saya. Ya, ini adalah perkara yang kita lihat ini pada hakikatnya segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat apa saja ini yang berlaku, segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai misalnya, satu orang yang misalan tinggal di Yaman ataupun satu orang yang tinggal di Afrika sebagai misal. Dia hidup dalam kemiskinan. Dan kita menanyakan soalan, kenapa yang berlaku ini kepadanya? Jawapannya adalah, pada hakikatnya dia tidak ada pilihan. Manusia tidak ada pilihan. Kalau orang menanyakan kepada kita misalnya, kenapa saya lelaki dan bukan wanita? Dan kenapa saya wanita dan bukan lelaki? Ini adalah pilihan Allah SWT. Betul ke tidak? Yang ini Allah SWT memilih seseorang itu, sama ada dia Melayu ke, ataupun Cina ke, ataupun dia wanita ke, ataupun dia lelaki, ataupun dia kaya, ataupun dia miskin, ataupun dia sihat, ataupun dia sakit. Allah Subhanahu Wa Taala dia menentukan bagi manusia dengan penentuan yang berbeza. Tetapi ujiannya berada di mana? Ujiannya adalah sama ada manusia itu yang diuji, sama ada dia bersabar ke tidak bersabar. Ada manusia Allah menguji dengan ujian yang berat, berbeza dengan manusia yang lain. Tetapi dalam masa yang sama kita harus faham, manusia yang diuji dengan ujian yang berat, dia punya, apa kita mengatakan, dia punya opportunity, merupakan opportunity yang lebih baik daripada yang lain. Sebab dunia ini hanya sementara saja. Betul ke tidak? Yang ini kita hidup di dunia ini, kita hidup ini mungkin 60-70 tahun. Segala yang ini ujian Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kita bersabar ini dengannya, Allah akan membalasnya dengan kebaikan dan dengan ganjaran. Dan apabila manusia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah masanya manusia akan lihat ganjaran tersebut. Jadi nasihat ini bagi kita semua, termasuk diri saya, selagi mana kita berada di atas muka bumi ini, kita nak kena banyak yang ini bersabar ini atas apa yang ini yang berlaku. Sebab apa yang berlaku akan berlaku, dan kita pun tidak mengetahui apa yang akan berlaku esok. Tetapi apa yang penting adalah bagaimana kita nak menghadapi ujian, bagaimana kita nak menghidupkan kesabaran, bagaimana kita nak kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana kalau kita melakukan sedemikian, maka segala ujian pada hakikatnya dia adalah nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana saya mengatakan, bagaimana dia adalah nikmat daripada Allah, sebab ujian kita menjadi sebab kita masuk syurga sebagai misal. Hari ini kita merasa sedih, tetapi kita akan mendapati insya-Allah yakni pada hari akhirat dia akan menjadi sebab kita mendapatkan darajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi perkara ini kita tak lihat hari ini. Perkara hari ini kita tidak lihat. Hari ini kita melakukan solat, kita tak lihat pahala solat. Betul ke tidak? Hari ini kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak lihat syurga. Ini juga adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada kita beriman ke kita tidak beriman. Maka manusia yang ini, apabila yang ini dia kembali yang ini kepada Allah, baru dia akan mengetahui bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala akan memuliakannya. Saya teringat dalam surah Yasin ada satu kisah. Jemaah pernah dengar kisah Habib An-Najjar? Dalam surah Yasin Allah menceritakan tentang satu orang ini. Dia dibunuh. Tetapi apabila dia dibunuh, setelah dia dibunuh, ditunjukkan dia syurga. Yani Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan kepadanya syurga yang dia akan masuk. Apa dia mengatakan? Dia mengatakan, ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Sayangnya kaum aku tidak mengetahui apa yang jadi kepada aku, sebab kaum ni bunuh dia. Kalau sekiranya mereka mengetahui apa yang jadi kepada aku, mereka akan mendapati aku dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Habib An-Najjar, dia ni berdakwah kepada kaum. Dia punya kaum ini tak nak beriman kepada Allah, tapi dia mengatakan
beriman kepada Allah SWT, akhirnya mereka bunuh dia. Jadi apabila dia mati, Allah menunjukkan kepadanya tempat syurganya. Jadi ini adalah daripada janji Allah SWT. Kita lihat ini manusia, apabila diuji dengan ujian ini yang berat, maka daripada anugerah Allah kepada mereka adalah Allah akan menunjukkan kepada mereka akan tempatnya di syurga nanti. Dan Allah SWT memberikan husnul khatimah. Kita ada hadis Nabi SAW, saya memberikan misal ya. Kita ada hadis Nabi berkenaan dengan orang yang meninggal dengan sakit yang berat, dia ada mati syahid. Kita dalam ilmu fikih misalan kita mengatakan satu orang kalau meninggal dunia dalam keadaan lemas sebagai misal ya, dia mati syahid. Satu orang yang meninggal dunia dengan sakit yang parah, mati syahid. Satu orang yang meninggal dunia disebabkan sakit perut, mati syahid. Mati syahid ini ada banyak sekali. Apa sahaja jenis penyakit yang menyebabkan maut, yang sangat mengerikan, seseorang itu mati dalam keadaan syahid. Mati dalam keadaan syahid ini yang paling minimum, dia selamat daripada azab kubur. Cuba bayangkan, dia selamat daripada azab kubur. Dosa-dosanya diampunkan oleh Allah SWT. Kita hari ini kita hanya harap insya-Allah Allah mengampunkan dosa kita. Kita banyak melakukan dosa. Ada sebahagian orang Allah menguji mereka dengan penyakit, dan penyakit menjadi sebab dosa mereka semua Allah ampunkan. Sebab ini mereka bersabar. Saya bila pergi ke Aceh, saya tak tahu saya pernah ceritakan ke tidak. Saya ambil lagi beberapa minit boleh. InsyaAllah sekarang dah pukul 12. Saya pergi ke Aceh. Kita tahu apa berlaku kepada Aceh kan, tsunami kan. Saya pergi ke sana, saya jumpa dengan beberapa orang di sana. Mereka mengatakan alhamdulillah kepada Allah yang telah menurunkan kami tsunami. Ini mereka mengatakan kat sana. Jadi saya pun nak cuba faham. Tapi saya tahu apa yang mereka maksudkan. Cuma bila saya berada di sana, bila saya lihat ini kepada keadaan, sebab tsunami di bandar Aceh ni, maksud saya ni di bandar Aceh kan? Sebab Aceh ni besar. Tak semua bahagian Aceh kena tsunami. Yang kena dekat kawasan laut kan. Dekat bandar Aceh ni, tsunami ni bila datang, dia sapu semua sekali. Itu yang kita lihat gambar Baitur Rahman, Masjid Baitur Rahman kan. Itu yang tempat yang saya pergi. Jadi bila saya lihat ini kepada keadaan, bila saya lihat ini kepada apa yang kita mengatakan tadi, orang yang mati lemas, dia mati syahid. Yang ni kita lihat ni daripada hikmah ni adalah Allah Subhanahu Wa Taala sayang ini kepada mereka. Maka Allah yang ni menurunkan ini musibah atas beberapa perkara yang berlaku, sebab banyak maksiat pada ketika itu yang berlaku. Datang ni tsunami, dan tsunami menyebabkan ramai orang ini meninggal dunia. Jangan kita lupa, orang yang meninggal dunia dalam keadaan lemas, mereka pada hakikatnya mati syahid. Betul ke tidak? Maka mereka kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan dosa-dosa mereka diampunkan. Dan selepas itu, setelah tsunami, Aceh berubah. Sebab dulu Aceh ni menghadapi banyak masalah. Dia ada internal fighting. Nak keluar rumah, orang nak keluar rumah pun takut. Sebab dia dah jadi macam perang separatis ini di Aceh. Tetapi dengan datangnya tsunami, segala fitnah dan segala masalah semua lenyap. Sekarang alhamdulillah Aceh ini Islam sedang mengembang kembali. Jadi kalau kita pergi Aceh, siapa pernah pergi Aceh di sini? Bandar Aceh? Tak pernah Saya nasihatkan kalau ada jemaah, cubalah pergi ziarah di sana. Sebab saya dah pergi Jawa, saya dah pergi Surabaya, saya dah pergi Madura, saya dah pergi Jakarta, saya dah pergi Medan. Tetapi tak boleh dibandingkan dengan Aceh. Aceh tak lihat maksiat di mari rahmati Allah. Tidak ada maksiat dekat Aceh. Jadi Aceh ni tak sama. Itu sebab dia dikenali sebagai Serambi Mekah. Betul ke tidak? Orang yang buat maksiat di Aceh, masalah besar. Orang yang melakukan maksiat di sana tak sama dengan orang melakukan maksiat di Singapura. Mereka melakukan maksiat, Allah hantar tsunami terus. Kita kat sini maksiat mahal lela. Na'udzubillah min zalim, mudah-mudahan tsunami datang. Tapi maksudnya, lihat ini, Allah SWT apabila sayang kepada satu kaum. Ini perkara yang kita kena faham ya.
Allah Subhanahu Wa Taala apabila sayang kepada satu kaum, Allah menguji mereka. Sebab Allah nak menaikkan darajat mereka. Sama juga dengan orang Palestin. Hari ini orang menanyakan kesian ini orang Palestin ditindas siang malam. Allah naikkan darajat mereka. Tiap-tiap kesusahan yang mereka menghadapi, Allah Subhanahu Wa Taala menaikkan darajat mereka. Dan kita ada hadis Nabi SAW, Nabi mendoakan mereka. Sebab Nabi mengetahui perkara ini akan datang. Sama juga di Yaman. Yaman kita lihat hari ini, na'udzubillah min zalik, kebanyakan orang yang ini tidak ada gaji terus, tidak ada pekerjaan langsung. Kebanyakan manusia hidup dalam kefakiran, kemiskinan, kematian. Berjuta anak-anak ini mati disebabkan tidak ada makanan. Ini ujian daripada Allah ke bukan ujian daripada Allah? Ini ujian daripada Allah. Adakah maksudnya Allah tak sayang kepada mereka? Tidak. Allah Subhanahu Wa Taala sayang ini kepada mereka. Mereka bersabar dengan ujian, maka Allah menaikkan darajat yakni mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah, memberikan kepada kita iman dan taqwa, dan memberikan kepada kita kesabaran apabila diuji. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita daripada segala bala dan musibah dan wabak, dan memberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhani sahabati ajmain. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din, barakatan fil umri, wa sihhatan bil jasad, wa si'atan fil rizqi, wa tawbatan qabla al maut, wa shahadatan indal maut, maghfiratan ba'da al maut, wa 'afwan lil hisab, wa amanan min 'adab, nasiban min al jannah, wa arzuqna an-nadhara ila wajhikal karim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.